Kumsudung takam Mising réngamém, ngo noluk opané Jotindra Pait bí. Odokké nolu tu kinnai dung, mélokon ngolu dolu dolu lok gígong gela lekhon kummangka aikunam légangé. Dolu dolu lok ngolu murkongém ngolu tulinam agerém gerka. Odokké sémpé ngolu kangkanopé box ém packing dak. Packing gela mane bulu geratém kangkanopé somjaiyeku. Odokké somjaigekula bulu émpé unboxing yekupé, unboxing gela raba dik dun dik kaman, bulu émpé no réngamém léngkan yekupé. To Muktiar dolung hoi lekhon kummangka jitu bík molaman dokloi. Ngolu édoko pakdak ji, odokar keduk kummang kintu ngolu paknamoko ngolu hin asin asem selektak. Ayang ko bidun na dun na. Hoito diko gaon do guma ngolu jitu para hokti. Édémo ngolu hin bidun sutung nolin kayom gela yo. Somjai toka jega to ei. Bí hin jate aila gela la doko. Thank you, thank you. Sékam ponmopé so, no mépoldung langka, aidé gímílo no palaye kula. Sékam ponmopé so, no mépoldung langka, aidé gímílo no palaye kula. Ajon ké yirnam ko, ajon ké kamnam ko, aidé gímílo no palaye kula. Mépoldung lang turdak so. Odokké finally lekhon da bulu kumpídubo, odokké buluk jega sém Dimow Santipur ém dege. Money bag dém bomang bola, ngolu gíai, odokké lekhon da buluké tani dusong kamang kinma, odokké ngolu kumolop ganggela sé komei rukse ji, bíkkol mane poisa dém somjaiye bona. Odokké lé hoise lekhon da bulu kumé. Ajon ké yirnam ko, ajon ké kamnam. Finally, lekhon kai bulu ukum sopé mane ngolu gípítobo, odokké bík, oke atero dedung, odokké ané sé mane he ukum sém mane kanggap tatgap ladung. Lekhon da bí tu yamné latak bora. Okolo kangkun bé? Acha, acha. Acha. Lekhon kaiké ané dé. Bíkin kolong mane lekhon dar bikhoye ajogai tatlai. Mane supak tu kinam kalung. Komse kom kinam dok lega 25 lakh mane dibone lagi dan da. Aru elo. Extra gari sang besi kusong édém baru. Elo. Odokké ngolu kapil gíri no kinno kinma hong. Odokké mane lekhon kaiké namot bígla ngolu dolu dolu gígela mane collection oke ika. Odokké collection ila doko mane lenka ji murko dé, so ngolu rubber band ki, kangkanopé rubber ki mane bandi gela mokai ngolu nok bombil kita na. Odokké sé poisa tu puyem na luma, kintu etu betu puri ai, ডাৱৰৰ পানী পৰি ভৰি গ'ল বহল সাগৰ émnam édémpé. Ngolu hém ek tubo tupalogo bombil kita. Odokké akoné tupalogo bimílo, akoné tupalogo bimílo nissoy বহল সাগৰৰ নিচিনাই মানে ভৰি পৰিব যেন ngo পাওঁ। Binam lega ngolu bombil kita. Odokké supak nolumé tatdubo ne. Poisa pati dé kapé idung, píngkan na kon píngkan na. Jodi píma mílo ngolu aru bebostha. Bidang mane ngolu bebostha ko ngolu tu ngolu, mane Mising réngam na. Asina ko ngolu mane aru kobi ko kom na ngolu madung sunam kobo na manam kobo. Édémpé medical ager tu, supak, tar mane surgery tu start ei ma. Supak test dém 10-15 din komeu gísang 20 din kopé lagi. Bulu édém igela odo odik khorose nako gísai ko gísalang bulu ako bulu so Guwahati dok ba ngolu ake district sok NOC émnam koi. Édém ipo pai ko. Odokké pak bulu date dém kinye ba surgery bid do lodu rokké pak bulu poisa píngkasang pímasang already pak raije akhirbad kokki ngolu biladung. Ngolu raije hohai gita supak lo bilal do. Odokké last kérém aru bolo jene 1 bosor kobolo je 6 mar pora besike dupai, kom kote dube. Bilang bikhek puyen pímane dum kinna mane. Supak lo ko jeniba dung. Raije binamé nge, ere ngo misa luge ma. Ngokké dok dunga ji silo 1-1.5 bosor sém kinam kala. Adai ngem pe lage. Aninso kamanam ager ekbar ko gídodoi, ngolu komai dé émmuma kintu 2 lakh dé lamté khoroso bida. Agot dogom Hyderabad gídung édémpé, bolo kurang koi duto bolo, Guwahati duto. Bilang ko bikhekké kinnang. Ngo tu mél dungai among appíng sém kongap daggomé ngo ipai, aodém turmo pai. Ei, yampo okkomé idakku. Kintu supak katonam jeniba Mising réngam híttuko bím aya, kinmang iya. Ngo kinkangku konna. Ngo kodém agot do ludunga hémpé. Ngom raije kadung si émdak bang ngom sering ngom aya dan. Nom luyum dupé. Ei, yamporo no okkoi kumulu nom kangku panné lengge dulang édémpé tani ludo luyum dupé nom nam édunga. Kintu supak kinkang paro ru bím aya. Raije buluk akhirbadém kokki ko turye kumnam ayo mébol dung. Imam ngo médíra sidan lagau. Ké aira ei. Odokké bulu mane bolo system dé kapé kabillu nang mane? Bulu supak ekdin koine rest mabo. Silo test duboi, silo test gela, silo test dé inyap gela ako kotsu 9ta baji do, doctor dém ríksuye. Doctor dém ríksudém bí ako yampok test panam dém bí aku. Jodi doctor dém 9 baji do ríksulama ako longo dém émpé dupai. Acha. Émpila bulu rolokko imolopé, domatu mapé aru dorak gomsin medical lo ngoluk kémpé aji matu. Bí ataro matu kiné dé. Édémpéna bulu indo no pa. Acha, continue. Buluké mane keidin ko bolo bulu mane lagiye, সময় lagiye? Ne, test dém jodi 15 din milo, besiও হ'ব পাৰে. Lorém hoito doctor ríksula bí adbi mamilo ekdin ko dupai ma. Émpila mane, elo, 15 din arado buluk mane test prokriya dé adai milo. Bí mane édílo bolo ako transplant ikolo giye mane kidney dém mane holai kolo. Bulu 15 din ara jeniba 15-20 din do bulukké bolok ager dé adai malo bulum file ako biyeko. Hello. Bole medical bokké. Édém ngolu Guwahati so émdak, Dhemaji so, jeniba Sivasagar odo. Ene order copy nisina aru NOC é émdak, édém langge kula. Odokké pak gíla langkula bulu, bulukké bolo meeting ko ako pass da émdak ek ma do. Acha. Buluk medical é. Édé meeting do pass do jodi ngolu, odo meeting do he polo ara sok meeting do jodi ngolu file dém joma langku milo, ngolu longgami. Itu ako ek mangku ngolu drop pagi. Acha. Okay, mane sé ngolu murkong sém, ngolu direct Lekhon Kumbang kaiké account no ngolu transfer líkbila ragai. Kintu ukum sop gínam main karon do hol je sagom kiri sémé ngolu pato, sagom kiri sémé nolu appíng ngolu jonai bektoku. Bina na ngolu hop gíka odokké sé murkong sém nolu appíngké kadépé. Camera kolo, ei bikunam dé, aroru méla mane bikunam bimang. Camera ko lanmílo pak birung, camera lanmapé birumang. Odok agom mang karon sé camera lanla, ei dégém mane অনুপ্ৰাণিত কৰে je aira ngolu bipaye malang, akon asa kabegye, kinman tani kabegye, ei. Binam légapé ngolu mane lannam dé, bidak. Aru YouTuber rokké kam dé débo. Ei, ayo, onna lupai. No to okko emna ngolu mai mai. Elo, aira sém ngolu nokolo bai. Sa, oke na bito bai. Oke, nolu tu Lekhon daké ané dok lunam agom tu tattoi. Oke, okoko kapé kapin prokriyaré bulu mane transplant okkaré miyeji. Oke, bu ngolu émpé kosto lagita. Sata ngoko tíra suto kamna bitung. Odokké ngolu sémípé sata tímanna dungai, odokké Kotakar Ka émnam jitu ngolukké gan lenduné, Lekhon kaiké. Aru éré 2025 son sok anu dutak song mane sobse tatpo tadanar yana aru hit yana mane song é. Ngolu appíngé kindak, no kindak, ngo kindak. Odokké Kotakar Ka dém mane Lekhon kaipé kabatkan. Éré annam dém mane supak do ingkiman kimanna dudom. Mane yaé bulu lento. Binam érém ngolu camera so capture gela nolu appíngé kinmopé Kotakar Ka dém mane kaprung lalento ji. Kotakar Ka dém bí mane Kotakar Ka dém bígri okoi aike. Elo. Rosinam ma. Elo. Kintu bík babu bím aju dokko bík babu okole kistik gíddom. Elo modaga émda. Elo. Ka dém mola ngolu area miso na. Érém bí mépatil dung émpila bí mane jikunu tani oko gukum siyemílo daman tímano idang mala. Elo. Ba Mising tani édíla apong oko tída. Odo bí mane Kotakar Ka dém moda. Lo dém moda. Bí ajjoro ko talla talla silo 10 bosor gíkao. Émpila sinying mane yuma konam. Ba gan dém kadung cassette lo okoloin kamasé. Hello. Anyam sém ngo jiyai rakhim. Hello. Ba no lyrics kém luteika. Acha. Na yuma gatka. Acha. Ala anyai na. Bí lulagiyém ngo lubidung. Édémpé gamin émla. Hello. Édémpén bí édém motak kuna supak. Acha. Bí bao bí édém letu letaka. Hello. Moman, moman. Hello. Nyemilo हर सक्सेसफुल आदमी के पीछे उसका माँ बाप ही होता है। Édém silo proof কৰি দেখুৱালে। Odokké supak ngolu Lekhon kai bulu ukum sokké mane gílen dakkubo. Odokké Lekhon kai mé ngolu mane online pé binna bak mane bajarung kai. Online pé kolo sage poisa humaise. Odokké ngolu cash poisa doulu lokké 10 toka, 1 toka, boronch 1 toka lopé ngolu miss mapé ngolu bakosara borayam gela hob ngolu bombila gíta. Odokké édé bona nolu appíngé gom, séko ko mane supak lopé Lekhon kai mé mane abar banyi bidum sumaraji, appíngé bidum sulangka, bigane do agom gídém tayi mula aipé duk kandak mane agom gídém talla. Aru financial condition dé odokar gídé kosin mane Lekhon kai bulu mane aima idung émdak. Karon kinam dé mane silo yampok mane kinam ma, dirghodinia mane kinlung émdak, bím mé kinam kangkolo mane ukum sin molama, okam sin lama mane ilung émdak. Heitu karone appíngé bidum kaddum sula, odokké Lekhon kai gém bin tani ko ngolu appíngé homaj ara so mane jiyai rokhatu ngolukké aipé dorkar dak aru joruri.